Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken tunay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Huwebes, kakailan, 16 po ti mabilang, iti bulan ti Marso 2023, idanon ti ENR Online, ti sabalipay nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, idasar mi apo di iti tupikos, damdamag, nga intay pagsisinukatan, ti kapan panunutan, iti dito nga aldaw. Okay, ti very controversial po nga Congressman Arnie Tebes, gagiyem kayong kamsat, himirit apo, iti duapay nga bulan nga bakasyon, di ba ada di koordinasyon dan kaniha House Speaker Martin Romualdez nga ibagbaga na maamak unay para iti seguridad na kenti pamilya na iso nga medyo agis stay out apo dito pagilyantay nga Pilipinas galpasan apo nga maitudtudo nga adda pa nakainaig na saan lang adda pa nakainaig na utek iti pan nakapapatay ti Gobernador Roel Digamo ejay Negros Oriental. Iti sabalipay nga damag nasyonal pasahe iti lugan wenno pan nakaibaba ti pasahe iti lugan wenno public utility vehicles gagiyem kay kabsat kasado na po iti National Capital Region wenno NCR sumarsarno kano apo digiti sabalipay nga ruta iti entero nga pagilian Pilipinas. Iti sabali nga bangir ni DILG Secretary Benhur Abalos inbilin na po ti panang paiget wenno naiget nga panakaramid ti panakawara dagitay makunkuna po nga private armies. Iti sabali nga bangir nakapatalaw wenno nakabugyaw dagiti Ilocano nga mangalap gapo apo iti balikatan exercises gagiyem kay kabsat na kondenar iti daytoy nga aramid nagad ti gasat ti Pilipino na po ijay West Philippine Sea mabugbugyaw apo dagiti mangalap nga Filipino irata dati balikatan di Zambales pati dati military exercise nga mayuswat mabugyaw metten apo digitoy nga mangalap gagayem ken kabsat at tipay sabalin to nga damag apo kang runana diti pag kabukbudan te nga lugar digiti pada nga dataraken na abaka ag problema da unay apo iti ipakanda ka digiti tarakenda anya digiti makita a rason gagiyem kay kabsat immadu ti taraken immilet ti pagalaan iti pakan wenno talaga nga awanen apo diti pagalaan iti ipakan ka digiti taraken amuy amin ti obserbarak immadu apo digiti adda ti taraken na nagkauso apo ti panagtaraken tinagduduma klase ti dingwen idi ko aso adu ti agtaraken ti aso taptan ni kiti taraken na po nga mga tiruot, kalding, karnero, baka, kabalyo, nuang, digitan ti nauso kas alternatibo nga pamastrikan dagiti pada nga Filipino. Madamdama po makain naman teto ni Engineer Wendell A. Madriaga. Dito imun una nga panagsarsarita mi kan Engineer Madriaga gagayem kay kabsat agtagi ko apo ti maysa nga farm iti San Nicolas Ilocos Norte uray isuda ag problema da gagayem ken kabsat. So amwen teto ana dagiti alternatibo digiti kakastoy apo agtagi ko kadagiti dadakkel nga farm wenno pagtaraknan ti kakastoy adingwen tapno adda pamalpalatpatan wenno pakaisuruan tayo gagayem kabsat seknan apo iti daytoy nga problema. Dagitoy ken sabsabali paaya tampok para iti maysa nga oras nga panagidanon mi kada kayo ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Kaya't mi nga ipalagip gagayim kay Kabsat nga i-congratulate tayo apo di tay winners para kada ti first weekly draw ti the Blue House Beach Resort po Bonanza promo gagayim kay Kabsat. Digiti na nga baka po iti first weekly draw gagayim Kabsat the IB Joy iti Barangay 27 Paway Ilocos Norte first prize, second prize ni John Larry Luwalen 7A Lawag City. Iti third prize ni Jenna Lynn Sarmiento ijay Sulsuna. Then ada sa nga pulo apo nga nabunot nga consolation prizes gigiyim kay Kamsat nga mga baktisag dudwagasot a pisos. The first, second, and third prizes gagiyim imawat da apo wenno mga bakda iti imported goods gigiyim kay Kamsat. So congratulations. No, kaya tumetapo ti mabalin nga mga bak. Kada ito nga dadakkel pa premyo manipod iti Blue House Beach Resort. Awan sa baling aramiden nyo. Mapanagakupar agupa apo kada itay cottages ti Blue House Beach Resort. Gaputa tunggal maysa nga cottage nga maupaan insigida instant adda maysa nga maited ka na kayo nga Blue House t-shirt gagiyem keng Kamsat. Then after that maibunungan kayo amin nga nagkukuyog iti raffle ticket. Iti raffle ticket isurat nyo tinagan, address ken telephone number yo, te cellphone number yo. Then DJ stab na ibati apo wenno maiya tinag ijay tambiulo gagiyem Kamsat. After dito wenno iti katengaan deto nga draw gagiyem keng Kamsat wenno deto nga pa-promo adda maangay apo nga mid promo draw katengaan na gagiyem keng Kamsat. Dadakkel di kita gunure pa premyo. Iti dito first draw gagiyem keng Kamsat aside ka rito weekly draws 5,000 pesos ti first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken kastamiten 1,000 ti third prize plus adu nga consolation prizes apo pakairamanan to digre premyo yo kada iti maaramid nga paayayam. So watch out tandaan niyo apo di pa announce to apo di mid promo draw. Ken ti grand draw, gagayim keng Kamsat. Pangabakan nyo apo iti 10,000 pesos kas first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken third prize 5,000 pesos, ken aduntupay nga consolation prizes. Ulite ka po, tunggal cottage nga maakupar, maupaan na po iti Blue House Beach Resort, instant ada ti Blue House t-shirt yo, then may kan kayo apo iti raffle ticket para iti deto the Blue House Beach Resort promo bonanza. Dagito nga pa-premyo apo kitagda po kada Mr. Rexy Buyat, kastamiten ni Mrs. Nancy Buyat, kinti si Bubukela Pamilyada, dagito agtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Mapantayon, ag picnic, ag didigo si Jebebay, o sarente apo di pasilidades, wano cottages, ti Blue House Beach Resort. Tamang itunda kada kayo dito iti babali na parangabak yo, kada giti ag kakadakkel pa-premyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang
panlasa mo'y concern ko. Siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Okay, sa 18 minutos kaltasan, ti oras na yung alas 12, gagiyim kay Kamsat. Kinuntra apo ti progresibo a grupo, ti may sa a grupo, ti plano apo nga panakapapanaw temporarily. Dagitay mangalap, manipod apo ti 20 ket maysa nga ili ken 2 syudad, dito'y probinsya ti Ilocos Norte. Kaspa nagsagana apo kada ti joint training ti 17,600 Pilipino ken Amerikano nga soldado. Dito balikatan exercises gagiyem ken kaabsat para ti dito yung atawin 2023. Imunan nga in report ti Philippine News Agency nga nabilin di municipal government authorities kadito nga coastal towns pakiramanan ti Pagudpod, Bangi, Burgos ken Pasukin nga igawid wenno saan da pa lang palubusan nga sumalog iti baybay. Dagitay masakupan da manipod may ka 10 iti Marso aging ganat may kay 28 iti bulan ti Abril gagiyem kabsat so March 10 up to April 28 kasi nang rugin dati apo para iti panaka uno seguridad na gagiyem kabsat maiyar ni daytoy nga pangta iti pangta diri Chinese forces para iti pagbiyagan diri Pilipino nga mangalap iti West Philippine Sea dito kung kunaktatayen apo the American soldiers gigiyem kabsat ket kasla kayat da i-displace dito nga mangalap para laeng apo iti balikatan drill dito apo ti nagbalin nga rakurak ni Romel or Ronel Arambulo
ti panakangiwat apo ti pamalakaya gagayem ken kabsat unacceptable saan niya maawat detoy nga adang ken napinget ti panang kontrada iti detoy apo para iti biang ti fishing sectors ken kastameten digiti Patriotic Filipinos. Kinuna ni Colonel Michael Lugico, Director ti Joint and Combined Training Center, nga di babaen ti AFP Education, Training and Doctrine Command, ken panakangiwat apo para iti balikatan 2023 nga mayuswat detoy iti may kasangapulo ket may sa akinggana iti may kadwapulo ket walo nga bulan ti Abril gigiyem ken kabsat but ada deti mununan nya kasla March 10 gagiyem nga ano da tinasao nga kadakkelan nga balikatan exercise ket maysa detoy nga wenno detoy ti mang saklaw mang akupar tinagduduma nga lokasyon iti mismo nga Northern Luzon pakaramanan ti Palawan ken Antique. Madaan ti maysa nga live fire exercise dito Ilocos Norte tapno mapadas ti baro nga weapon system ti Estados Unidos ken Pilipinas nga detoy ket mayuswat apo ijay ili ti Burgos gigiyem ken kabsat apo digiti Filipino nga mangalap saan da nga ma-deserve nga isuda wenno saan nya nakaaawat wenno maka perdi kadakwada ti panang i-displace mo wenno panang paakar mo ida wenno saan mo nga panang ipalubos gaputa deti ket pagbiagan mga magpagbiagan apo iti tattao gagiyem ken kabsat para iti detoy nga banag so deti ti maysa kadigiti bakong kontra ita iti agdama relokasyon tapno ligtas gagiyem kabsat sumapanan da pagkalapan nga rod let's say pasukin digiti taga Davila especially Lunes lang tinaibaga iti provincial board member Giancarlo Angelo Crisostomo, chairperson ti Committee on Peace and Order, ti manamnama nga dakkel nga joint exercise iti daytoy nga tawen. Makaapekto kunana iti yatidog ti Enhanced Defense Cooperation Agreement para iti pang military Philippine military bases no sa dinno nga mabalin nga agoperate digiti Amerikano gagayem ken kaabsat may sagsagana metten digiti lugar nga sa digiti West Philippine Sea karamanen dito iti Fuga Island Cagayan pati ti Batanes ken Palawan pagkadagiti nasao nga war games madaan met apot sumagmanong observers nga gapu Japan self-defense force iti nasao nga panagsanay nabayagan nga ibagbagat Estados Unidos nga nakasagana nga mang depensa wenno mang tulong iti Pilipinas no kas pagarigan maadaan ti armado nga panagatake kang runan ti China wenno anyaman nga nasyon manibura po iti West Philippine Sea ngem para kaditi aktivista usaren laeng ti Amerika ti kastoy nga retorika tapnon ti kasta makaluban mismo ti soberenya ken interes ti pagilian nga Pilipinas di apo digiti aktivist saan kami nga nagkamali idi panang kontrami di presensya di soldadong Amerikano manipud rugi ken nalawag nga awan ti pakaidumaan na iti pangta ti China ken Amerika kaditi Pilipino nga mangalap iti soberenya wenno paset ti pagilian tay nga Pilipinas DJ ti balikas ni Arambulo gagayem ken kaamsat okay so dakkel apo deti nga issue papagayam agasem adama yuswat apo nga military exercise ngem ma-display apo wenno mapawilan dagiti mangalap manipud pagudpod Banggi Burgos ken pasukin kakabsat ken gagayem nga saan da pela nga sumalsalog para iti kabukbukudan da nga seguridad agasem deta kakabsat ken gagayem ana digiti aktibidad apo iti 2023 balikatan exercise gagayem kakabsat adda kanu pay panang panang padas da apo nga agpaputok ket detoy apo ket mainstular EJ Burgos Ilocos Norte gagayem ken kakabsat how safe apo amuyo kadi nga
Digiti expert apo iti biyang ti marine life, digiti nabiyag iti uneg ti taaw, especially lames, maapektaran digiti apo iti pollution ti sounds, uni gagayem keng kabsat adun digiti mangi paniknek, gaputi ka busy apo dita baybay barko gagayem kabsat military exercise, diving activities, picnics, adubay nga sabsabali apo to include illegal fishing, panagbungbong, panagpaputok, adda ti epekto na dito apo kadigitay lames gagayem keng kabsat. Di ba namumroblema po yung Pilipinas, seknan apo iti kinakurangan digiti makalapan gagayem keng kabsat. So ita adda balikatan exercise, agpaputok din ta baybay, adda digiti adu nga barko nga magna apo iti adda pa yun digiti installations nga mapatpatakder apo iti rabaw ti daga ay rabaw ti danom, gagayem keng kabsat. Kasla ko digiti pantalan, kada apo digiti agdak nga barko, adu aminen very busy, digitoy gagayem kabsat ket adu digiti mangi paneknek, digiti eksperto apo iti characteristics when no panagbiag digiti lames iti uneg ti baybay, when no nabiyag apo ti uneg ti danom gagayem kabsat isuda maapektaran damit tinapo iti kinaringgor ti rabaw ken uneg ti danom, kakabsat ken gagayem. Digiti illegal activities apo ijay panagbungbong, maperperdi digiti corals, gagayem kakabsat ken sabsabali pay nagadu apo digiti mapaspasamak so that aldaman na po dito balikatan exercise nga pakaapektaran na po digiti mangalap ka dito umamyan na napaset ti probinsyate nga Ilocos Norte to include Pagudpud, Bangi, Burgos and Pasukin. Okay, padaanan niyo apo dito inuman tayo kini Engineer Wendell Madriaga dito agtagi ko apo di Isabela Farm dito barangay 18 San Nicolas, Ilocos Norte. Hinlay na po dito kinakurang, marik na po nga kinakurang ti pagpakan kada iti taraken nga dingwen kang runan na ti baka, nuang, kabalyo, kalding, ken karnero. Kabayatan na gyaman tayo kadi sumaganad. Thank you very much kanida Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kahit yun agpakonsultar ti doktor, mapanit ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat TMT Construction Company, di 48A Kabungaan, North Lawag City. Anyaman na po di construction assistance nga kasapulan nyo, manipud plano, agingga nga malpas, ti kayat yun ipatakder nga pasdek, nakasagana ti TMT Construction Company, tinayang kalintegan na presyo, babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili T. Marcos. Agyaman tayo pa apo iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na apo iti Balintawak Street, Lawag City. Anda apo kada iti nalalaing nga aircon technicians tap nornusen dati problema ti aircon tilugan nyo babaen iti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Maraming salamat June Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, dito Ciudad Tilawag. Babaeng kay Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo, ti Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, at daan raman nga di mong tumalipatan, pakairamanan, dagiti sabalipay aputahe nga lakoda. Cherylins Crispy Chicharon, kukwa, imatmatunan, da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manibud Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat ken ni Mr. Victorino Pascua, manibud Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dati gundaway po. Dan ti linya tayo ni Engineer Wendell Aliado Madriaga. Agtagi ko po kada ti Isabela Farm dita San Nicolas, Ilocos Norte. Kas na ko nakita po iti intro, bueno di headlines. Ado apo nga padang agtartaraken ti dingwen san lang nga baka, to include nuang, kabalyo, kalding, karnero, ti ag problema iti pagpakan gagayem kay kabsat. Iti muno na po nagsarsarita kami kay ni Engineer Madriaga kuna nga ure isuda nga daan ka riti dadakkel nga farm problema da detoy. Okay, good afternoon Engineer Madriaga sir. Live ka iti Damdamag ni Berto. Thank you very much iti paay mo nga gundaway tapno makainuman da ka manen. Iti detoy nga aldaw sir. Good afternoon. Good afternoon, Sir Robert. And kadigiti amin nga agbuy-buya kay nagdingdingi kaya ti programa yung Damdamag ni Berto. Okay, kas ko nakita tay, maobserbaran di kitay backyard research para iti taraken na baka, kabalyo, nuang, kalding, to include karnero, ti kinakisang di may ipakan. Kada kayo nga addaan ti kakasta nga negosyo, dakkel nga farm. Kastoy ka dimet ti experience ayo iti agdama, engineer? When sir perming ngem idi nanti si parami dito yan dagidi mula mi nga mais nga hybrid hinarvestment sa mi in silage. Itatadam pa lang siguro makaumanaging gat April deti pagpakan mi tapos adda di kita sumarsarunuman nga mula mi nga mabalimin ko nga harvest manen. Yung talaga narigat kasi amin nga di kita'y nagputulan ti mais, mapangkam magalala, uray damadamag may mapang kami. Okay. Dito ayan mi sir ket ilako da pa ket din di kita'y ulo ti mais nga maputol makitam ti dati ti riget ti tao nga mapanagala, engineer. When sir kasya nga talaga. Anyway, sir Sir Robert, within 100 kilometer radius
any available rapids amin nga mabalin nga baka nga mabalin nga kanan ti baka within 100 kilometer radius. Mabalin pa lang hanggang pa lang malugi ito nga nung makadamag kam dito iding ras mapang kami. Digit yaran ti garami mapang kamagala lata. Okay. Tas jet- Okay. Yeah. Okay, so deti nga kabayag yun nga mga installer or iti deti kastoy nga klase ti negosyo panagtaraken panaglako iti deti nga taraken baka ada ka din kastoy nga tawen nga na experience yo ti kastoy nga panag shortage panagkisang ti maipakan engineer. Idi ko Sir Robert, idi damdamo me talagang may experience mi ti shortage idi kasi di mi pay gamay JJ Castana DJ no kasanot ti kaadje volume nga makaya da nga kanen. Maabang nga bumaybayag na po kami mutan niya kwa nga na matantan kami no kasanot ti kaado DJ isagana mi nga para kanya dati within 3 months o 1 month or 2 months kasjay. Okay. All in all, iti agdama, manu nga heads, dito iti tarakin nyo, kada iti farm nyo, Isabela Farm, dito sa Nicolas, engineer. Mga po sir, more than 80 heads kami. More than 80 heads, okay. So with that 80 heads, nukas pagarigan, imulam amin, DJ ipakan mo, let's say mais or napier or anyaman, kasanot kalawa, manu nga ektarya, ti dapat nga mulaam for that 80 heads nga tarakin mo, Engineer Madriaga. DJ ko sir, papanti to 2.5 to 3 hectares. Kasi DJ, every 30 heads, dapat ada 1 hectare na pagmulam. Tapno, masuplayan na ti kanenda all year round. DJ Okay. Okay. Siya kagit adamit mulmulaak, puro pagpakan di mulmulak, puro mais, but madlaw ko parang ag-deteriorate di quality, di maimula nga mais or different types of mais, kasla ko mamara mais, bukaw-kaw, then di hybrid corn, da kayo hanyo may experience sa tikas jay, engineer. Amman mat sir, ma-experience mi ti kakas dyan. Already, aglalo ka dito yung kasamer na. Summer talagang Okay, ada di kita tatan na templan nga feeds nga exclusively for baka, kalding, kada ano. Pagka ganyan na makaumanay nga isulat tati pa kamo awan grass puro feeds apo Madriaga. no paid circuit ko adaklo na expenses mo ni so nga dapat law kantay ti grass. Okay. Okay, ngumina unay DJ baka or taraken pagka feeds amin gaputan nang inamit dito feeds engineer. When sir, pang supplement lang day jay tapno no casting the shortage ti dagitay mulmul dagitay rapage tayo. Dapat ramit pakantay mo ti page tapno no pang supplement tayo DJ kas tapno bas iti may pakantay nga kwa DJ root. Ngem no panay puro page ket made duwakil ti expenses tayo no kasi. Okay. Pagka-pitch lahat, engineer, ti pagpakan, ag-range ti mano nga porsyento, iti pagninaan, DJ, panagpatanor tayo iti baka. And your observation, engineer? Tilang ko, sir, tilang pinagpakamit ti page. No, dito maala, DJ, baka kuma, DJ, talagang kadakkel na. Tilang iyo, dito pinangpalok Dejat pinagpakamit ti patient within mga 100 days or 120 days before mi nga ilako. Okay. Tapno maala tayo maximum nga weight na no kasi. Okay. So before before kailang agilako, DJ for preparation iti panakailako da, DJ iti panagpakanyo iti feeds engineer. Feeds kin toyo. Kinlaw kami DJ silage no kaglala. Okay. Pag mapantay iti silage making, hanya agad just DJ expenses mo gaputa kailangan din iti ada formula deta nga amo kay nga masurot bada ma-mix and at the same time you need machine para iti shredder tao hanga agad just DJ puunam wenno ka sa pulam para iti silage making engineer. Para kanyak sir ti
iso lang nga iso kasi no dete kwa no dete income hangkang ag silage. Every kamot lang nga birok ti kata. Unlike dete paminsan nga mapan ka agalan tapos i-silage mo tanto lagpakpakan ti obramon. Okay. So yung silage, it takes how long nga mabalin nga ipakan apo DJ kabayag na nga mabalin nga ma-stock para iti inino tapan nakaipakan nakadigit itaraken Engineer Aliado, Engineer Madriaga. DJ no ag silage ka sir within 6 days, iborom ti 6 days, mabalin mo pagpakanan up to 6 months nga naka-stock, mabalin mo pagpakan day dyan. Keno no silage naman ti pagpakan mo kas lang DJ nutrients na i-compare mo ka DJ kahara DJ pagpakan mo nga yung karuro uten no naka-silage naman parang 10 times ti kuana ti kapigsa DJ nutrients nga maala DJ baka no kano naka-silage naman. Okay. Iso nga may silage na talaga. Okay, pagka na naburo di pa nagburo, it takes how many days, di ba? Ipempem mo, ikargam ti supot or drum. It takes how long sa asamon mabalinan niya rugyan niya ipakan, di silage engineer. No kada kami sir 6 days. No kan kasi 6 days no kan mabalin mi nga ipaka. Ngam no pay bayag na pimpin adadumot lang ti napigpig samulat nutrients na ngamin sir no. Okay. Yung silage, di ba, diti adda bunganan nga babasit DJ mais tapno isut aramidem nga silage, engineer. When sir, dito kasi lang lilingtaan ko mga tay maisan, di tayo laklako da nga lingtaan. Kas jeti kaganos na no ka bunga na sir. Okay. Abrut yung met kasi pagka pinadakkel mo di bunga di mais sakit ilakom met lang ilakom. So maabrut di pa presyo di mais then ma-convert into silage then may pakang kadigiti taraken engineer. When sir maabrut mo. Okay. So kada gitoy gapo iti kastoy nga sitwasyon parang ti observation ko ket let's say 5 kuma upat ti bakam ket ilakok man la deti duan kasi marigata na kiti pagpakan parang tumataas yung bentahan gapo iti deti nga sitwasyon engineer da kayo hanyo maobserbaran ti kasjay. Amma sir aglalo tatta permit ni inat bakan. Okay. Okay. Ada digiti mabuting para kaditi wagas ti panaggatang kasi ada digiti mangyup offer ti live weight kadigituyen live weight ba yung ba panaglako yo kadigiti ba kayo engineer? When sir digi pati ning. Mano ti per kilo live weight? To 180 to 200. 180. Depende di kadakkel. May bracket ba? May bracket yung kilos? When sir. Okay, engineer, maraming salamat. Idindad mo agundaway manen nga makainuman da ka. Idindad yung agundaway. Deti place tapno digite agkursunada wenno umay mayat nga umay gumatang iti tarakin niyo baka amuda DJ papananda. Engineer, go ahead sir. When sir, kada kayo nga nga mahilig iti baka, mabalindak nga umay bisitaan dito farm kuno ka, dito barangay 18, San Pedro, San Nicolas, Ilocos Norte. Sitio 5 dayan na jay farm kuno ka. Okay sir, thank you very much. Sidindad mo agundaway. Maraming salamat, Engineer Madriaga sir. Thank you sir. Okay, so DJ Apo ni Engineer Wendell Aliado Madriaga. So hanlang nga datay gaya maapo nga backyard lang already kiti dadakkel apo nga pagtaraknan ti baka maobserbahan da po ti kinakurang ti pagpakanda agagayem kamsat. Siguro epekto deti ti kaado na po ti mayat nga agtaraken kas alternatibo a pamastrikan wenno pagbiyagan at the same time umililit met apo ti pagmulaan kasi uri kataltalunan tatan no makita yo maobserbaran nyo gigiyim keng kaabsat mapatakderan ka dito dadakkel nga establishmento balbalay housing projects kada dami namin
ken may sapay no kwa sa sarita kami kariti kakasinsing ko nga padak ngagtartaraking ket kunada ket awam met pagruutanen ata DJ kamaisan pasuyutan damit DJ pagpatay ti ruot da kunada DJ tambak pasuyutan da awam pangripasam ti ruot uray si ka nga mismo nga adda kukuha na agagiyem kay kabsat then umadua po halos lahat ada aminin ada aminin ti tarakenda so iparit mo met DJ talon mo na wenno bangkag mo nga papanan DJ sa balin kukwak met na kasi ad damit taraking ko gayem ko na ngono saan nagriri kay pa yan ta rabaw ta tambakan maki aglinayat kay ti kumpay wenno agbinasnot kay ko ribot dita na gagabsat kay gagayem so nga DJ apo di obserbasyon tayo tika adu apo di kita taraken kay kastamit din di kita mausan apo tapno makontrol apo di kita weeds when roroot nga mabalin niya alan gagiyim kabsat tapno ipakangka di kita taraken gagiyim kay kakabsat mapukaw di kito igapu pailaing apo iti kaadu di kita mausar apo nga pang paksiat iti root nga minno agkaruotan met dita mulam ket hammo maabrot di ba dapat ada di kita mulang iti bagbagada ket nadalos awan ti ruot na tapno awang kainagaw ni mula kadije nutrients de daga or dete fertilizer nga ipan mo gagayem ken kamsat so all in all kapo dati amin makarik na kada ito nga problema para kadite adda taraken na apo nga animal nga mangan iti ruot. Okay, kabayatan na. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, direct na inyo apo ti Baguio, kahit yun nagpakonsultar iti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat iti TMT Construction Company. Masarakan dito po di 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo manipud plano aging gana nga malpas te pasdek ka nga kahit yung iparakder serbian na kayo ti TMT Construction Company iti naing kalintigan na presyo babaeng ni Honorable Telvin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito po di Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rito na laing nga aircon technician, tapno or nusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Kastapay nga kuka kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, dito Sudad Tilawag, babay ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherry Lynch Crispy Chicharon nga magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynch Crispy Chicharon Raman ni Chicharon nga di mo tumalipatan. Kastapay po di sa bali apo tahe nga lakoda. Ti Cherry Lynch Crispy Chicharon kukuhakin matbatunan da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador manipud Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Bacara, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Good day gayam kini Apo Barangay Chairwoman Gigi Eda, barong nga kapitan na po ti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Ma'am Esmer Galisinao, manibuda po iti Barcelona, Espanya. Ken thank you very much Mr. Victorino Pascuay di Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort
nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan dito barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Dapat nabati sa nga pula minutos kasangawan ti oras tayo nga launa. Ni dito very controversial pong diputado nga ni Arnie Teves, gagiyem kamsa at iti Negros Oriental, gagiyem, ada dito hirit na para iti duwa nga bulan nga panagbakasyon, gagiyem kayong kamsat. Gapu kano apo ti dakkel nga pangta, iti seguridad, ti sibubukel nga pamilya na dumawdawat iti duwapay nga bulan nga leave of absence iti ay kamara ni Negros Oriental Representative Arnie Teves. Dito na ipalaon na po kada iti surat na iaturo nga po ni House Speaker Martin Romualdez. The undersigned representative of the 3rd District of Negros Oriental humbly plea and request that be granted a two-month leave of absence due to very grave security threat in his life and his family to be reconned from March 9, 2023. DJ Apo, nakasaad ka DJ surat ni Tebes ken ni House Speaker Martin Romualdez. Tinasao nga surat kinuna ni Tebes nga agsubli nga insigida tapno sangwen na diti aligasyon kontra kenkwana ngem kasapulan nga may pasigurado ti seguridad na. Gagiyem ken Kabsat rest assured that he will come back as soon as the threat will be dealt with accordingly under our laws and with the aid of government. Thank you for your kind attention. Sa bali pa paset di surat. Di ba yung PNP nagkarimit din na po nga ipainda iti makaumanay nga seguridad ni Tebes gagiyem ken kakabsat. Tapnon ti kasta ket agawid ket sangwen na digito nga maiano na. Di surat ni Tebes adapit sana nga Marso 9. Deti ket kal aglepas di limang aldaw nga impaay ken kuana ti House Ethics Committee nga kas kongresista tapno palawag no apay nga saan nga makasubli dito pagilyan ket nagpaso na po nalpasen DJ Travel Authority na iti metbiang ni Majority Leader Manix Dalipe kinunanang addan iti House Ethics Committee ti panagdesisyon no anya ti maaramid ken ni Tebes. Ni Tebes, ti maitutudo nga mastermind, ti panakapapatay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo, ken naglikodan met ti kongresista, nga awan, wano na ti may papabasol ken kuana, ken awan, ti rason, tapno aramiden na ti panang papatay, wano pan nakapapatay, iti gobernador. Ayun, agagiyem kabsat. But ado apo, di kita sabsabari pa, imun una kaso, nga naipila kontra ken ni Tebes, to include apo, di kita nasamsam da apo nga armas, pagpasabog, di kita ni-raid, di kita coming ti otoridad, especially CIDG, nga pagtaingan na gagayem ken kabsat. So, padaan na tayo, no anyan to apo, ti agbalin nga aksyon apo ti lower house, House of Representatives, iti detoy panagkalikagom ni Tebes nga may extend apo dijay leave of absence na iti mismo kamara. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadayari na di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, dapat bati 4 minutos kasanguan ti oras tayo nga alauna gagiyem kay amsa ti dikalman na rimor apo deti suhestyon or kalikagom ti Department of Transportation DOTR nga maibaba ti plete may subli apo di plete before ti pandemya nga 9 pesos di minimum fare iti nationwide dito apo but ibagbaga da selected routes gagiyem kay kamsat. Ito tapo, iti National Capital Region, nakasaganan na po nga maipatungpal iti Metro Manila, kadi sumarunong nga bulan, tinapaboran nga gakat tapno maibaba ti pasahe kadi public utility vehicles or PUVs. Tinasaong implementasyon ko na ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, agsubli apo ti siyam nga pisos ti pasahe kada iti traditional jeepney kapareho apo de di pamasahe wenno naipangato ang pamasahe gapo iti pandemya gagayem kay kabsat na ingato nga di apo ti plete gagayem ti pamasahe kada iti moderno nga jeepney ket sa kapulo ket may sa pisos iti basket mabawasan iti 3 pesos sa ginganat 4 pesos from 11 kada iti jeepneys gagayem balin nga 9. Idinto nga diti UB Express rates ket maadal. May kan iti bisa ti may baba nga singir iti uneg tinem nga bulan kas ipatpata wa pailaeng nga po iti Metro Manila sakbay iti sumagmamanupay nga kaparangit na nga probinsya. Kastamet ten nga may isagsagana na po ti digiti mapili nga ruta tintero Pagilian basin to dito apo iti determinasyon ti Department of Transportation gagayem kay kabsat. Iti Pagilian nga Pilipinas, si Bubukela Pagilian na Pilipinas may patungpala po kaditi mapili nga ruta, syudad nga adaan kaditi ado nga pasaheros nga kas kaditi nadakamat ken dito ket may yalubog apo ti 2023 GAA provisions kas paset apo diti rakurak ni Undersecretary Mark Steven Pastor. Kalikagom dito nga programa ti makitinulong kaditi kalikagom dito nga programa nga makitinulong kuma digiti lokal a gobyerno tapno di kasta mabigbig digiti ruta nga agbalin nga paset dito nga programa. Digiti senior citizen, dito tinasken apo pagka naibaba DJ plete. Digiti senior citizen pagkainamanan ni estudyante maadaan da pa iti diskwento. Di ba 30% or 40% kaditi senior citizen ken estudyante. So from 7 pesos, dapat 30% nga makisay para iti plete apo digitoy nga estudyante ken senior citizen. Ti diskwento kadigitoy nga pasahe ket nairekomenda kas kasukat apo dito EDSA bus carousel. Gagiyem kamsata nga temporaryo apo laeng nga maisardeng iti panakausar apo dito 2 bilyon nga pundo para iti service contracting program ti LTFRB adami dito libreng sakay no malagipyo especially Metro Manila ngem dito ayan tayo awan summit kabayatan ay adda maki no yung mga buses nga babasit meron ano pay kasta impalagipda nga kasapulan pay laeng nga mabukel dagiti kabayatan na kinunani Guadis nga kadigitay jeepney drivers ket awan ti rumbeng
nga pagdanaganda iti Public Utility Vehicle Modernization Program ti gobyerno gapo ta adayo adayo pay nga maipatungpal detoy. Ayon deti dakdakamati kidi kalman. Sigurado adda makadidigra nga reaksyon na po ti biang ti transport group mainaig iti detoy kakabsat ken gigayem agpeso nga da libreng sakay ngem ka balubal daytay public utility vehicles ditoy kakabsat ken gayem. So padaanan tayo abo ana tagbalin nga reaksyon tibiyang ti transport sector iti detoy nga pan nakaibaba ti plete para kaditi pampasahero alugan to include jeepneys, buses, ken diti modern jeepneys and gagiyem ken kaabsat. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras tayo ti deti nga aldaw para iti programa Damdamag ni Berto, deti di bagay miyo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar, kinintero ang ginyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, dahito'y karabukob, kagraman, dahito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice kuma, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo, digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sunline nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Kablawan da kayo, dinagasat nga malem ti Huwebes,
16 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Baligo dito ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalaman. Technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para di pa nakaibasa dito napili tayo nga surat hindi pa rin padayawan ni patangatang iti programa tayo tila palakas ngayon kasanganan yung terugyan nga ibasa ng nalutiben ni surat dito nga pagayam agyaman tayo karig sumaganan pagyamanan tayo ni Dr. Alan Thailand manibod ti St. Camillus de Lelis General Hospital masarakan dito di 121 St. Flores Street Lawag City. Kada di kitirik-tirik nyo ako di Baguio at kaya tiyo ako di agpakonsultar ti doktor mapani ti doktor ang pagtargan Dr. Alan Thailand. Pagyamanan tiyo pa iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor sa Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon raman nga di mo tutulos kalipatan. Pakaramanan na po di kiti sa bali pa yung putahe nga lakoda. Di Cherylins Crispy Chicharon ken kupwa kini magpatunan da Mr. Henry Ballador ken Mrs. Cherylin Jacinto Ballador manibod Santa Maria, Estados Unidos, Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much iti TFT Construction Company nga masarakan ina barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaen ken ni Honorable Tewin Tapawan. Amin na po ang construction assistance manibod man nakaplano aging ganan di magpasti kaya ito yung kataster nga pasdek asistiran na kayo itinaing kalintigan yung presyo ti TFT Construction Company. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment nga masarakan iti barangay 50 Butong diti Sudad Tilawag babaen kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Bugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawag Street. Adana po ka rin tinalay ng aircon technicians, stop no senda ti problema ti aircon tilugan nyo, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, manigod iti Honolulu, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao, iri Barcelona, Pagilian, Espanya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong di Sudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilian nga gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Base di detoy nga malem, nga nakay palaunan tinapalabas ti biyag kinayat. Kerim patulod ti may sa pagayam nga kayat na ipaawagan ni tinagan Sara. May saguday di suganat ni Sara, tinapalabas ko, Manong Robert. Tinurnos ko nga pakasalitaan, tinapalabas ko. Naawisak namin tunggal malem. Kinanda ako niya mangbuya wino. Mangdingik, karili may basa, nga pakasalitaan, tinapalabas tibiyag, dahil ipada ka sa kurso, itineting na. Diyak na rin kalipatan, nga kablaawan, dito so amin, nga padak na buya, ini programa tinapalabas. Manong Robert, may saak nga inanak. May saak nga inanak, iti muna nga nopsya, when no muna nga asawa. Sublian ang takabsat ko, hindi sa lukuban na kami nililubok. When no, panaka, when no saan na panaka, talna ti panunod. Agdawe na kititi sa nga puno ket dua. When no sa nga puno ket upak, ada iti second year high school, idi ma-diagnose ti ina nga adaan iti sakit a cancer. Nagkali na problemado kami kanitatang ko. Nga minsan kami nga babak ng Manong Robert. Sa dinno kadi aya ti pamataudan, ti amak nga may salaing nga gwardiya wenno security guard. Iri kasapulan ti inak, para kadi ti nagduduma nga proseso ti pannakaagas, ti sakit na a cancer. When andaan iti cancer, iti suso, wenno ti kunato iti Ingles nga cancer of the breast. Nga dayto iti nangitunda iti inot a panagkapsut na, manong ko. Agingga nga saanen nga makabanno. Saan met nga regular ti ipapanay ti doktor ngamin ket kamkamaten ni ti gastusen ni. Nakaapektar unay kanya wenno sinalukuban na kiliday. No mapanpanunot ko nga ti cancer ket awan ti agas na. No makabasa ak kaditi padamag wenno anya daditan nga artikulo nga mangibagbaga nga rinibon niya tattao digiti natay iti sakit a cancer. Kang runan na iti pagilyantay nga Pilipinas, nga may bilang kabsat ko, nga medyo nakurkurang digiti ramit, nga usaren digiti eksperto adu doktor, tapnon ti kasta maagasan ti kastoy a sakit. Nagidda iti country nga pagpapainanaan ito pagpalayan na at tapay ng tunggal makitkitak ti inak dito'y kapsat nga madududug ti inak tunggal makitkitak na nakakidemdeg iti matana nga magar-arutos ti iwana maiberyog na isulta at sakit tanlikudak ti inak ket angin inay na karumari mapanak to iti sulay at pampay. Dita kapsat nga litlit-litig ni iti mata. Kung kunasan ni iti agarubo sa lupa. Masansan nga madukalan na ti amak. Kapastang saan nga nakaditi kung nanday kumalay. Kaya nasigyan na. Sana anak ko. Laglagit mo ibiyag. Ibiyag. Ibiyag.
Nasiatkit di no kas pagarigan dakes. Nagpaninagasak no. Napakapagpakanan. Ada rin sa baling ipapatay na. Bigla. May natay ko na lang sa akin din. Sila ko makarili mo disgrasya. Makatake. Mapangungkit sa baling. May patas na pa ilaing ang pagserpian ko na. Saan ko mga isuti? Mag-perdi di konsentrasyon ko na nagana. Balikas ni tata. Kasano nga maliklikak tinag sa akin. Kasano nga maliklikak tinag sa akin tatang no? Padpadaan ako ni papatay. Kung nisisina tinadungunay nga ina. Di ina nga nangimet kanya kiti siya magbulan ni sa di ina nga nakarig na akit ipamatay. Di ina nga nakaawat ka ni amin yan pagkirana. Di ina nga nakautangat niya pakainaman. Kasano nga maliklikak tinag liday? Kasano nga maliklikak tinag sa akin? Kasano nga maliklikak nga di agarubos na itiwa? Isurunak tatang isurunak. Dinigdig ti sitwasyon ti inak, Manong Robert. Wen langanan ti kasla, rurog ako na tayo. Nulabsik ti agsarita karidi agundaway, ti barangkit kitak kininana. Kasla ti laingen, udil na tinang kalupkup karidi tunang na. Nakakutkup tunay. Nakalinlinnek digiti matana, pangiramanan ti pingpingan. Dahil di napintas nga rupa ni nanang, nagbalinin niya kasla, rurug, pagayang ko. Banag nga dadang nakaasyak kita. Ngayon ibitpeting ti amak nga agbalin kam nga natikер. Agbalin kami nga mangawat iti sitwasyon ti biyag. Kaya yung tunggal biyag kita da pagpatinggan. Amok ken maawatak ni mubing pay ti inak. Itawin na nga nasurplay nga patapulo. Inaon na ngamin ti inak ti dua atawin ngem ni tatang ko. Iso nga naububing ti ama. Masarsaludsud ko pa'y kit di idin ti Diyos. No apay nga tipay inak tinegkan ti kasta ti klase na kit kanagsinda sa ubanin. Apay nga saan pa'y langit sa bali nga tao. Aglalalo di ti awan ng responsibilidad. Ada responsibilidad ti inak para kanya. Ubingag pa'y titawin ko nga sa kapulo ket dua tapno ulidain na. Apay Diyos ko. Apay saludsud ko iti ako. Bulan ti Abril, Manong Robert. Awan ni ti klase. Ididumtengen ti pangedeng ti Dios. Ket uyusen ng ti biyag ngayon pabulod na iti inak. Adda akit iti abay na. Maasyanak unay ti langanang agbagkabagkat ti barukong na. Al-alawin na ti angis na. Di naman la maikuti digiti ima na tapno yaput na iti agngangangang angiwat na. Kaasi kapay na anang ko. Kaasi kapay. Balikas ko, Manong Robert. Ar-arakupin nak ti amak ngem nakaturong digiti matami. Iti agbugbugsot nga ina. Aging gakabsat nga naimatangan mi kinitata. Tiin inot nga panangikidem na kadigiti matana. Ken inyunat na digiti ramramay na. Ket detan ti na udi nga pan nakakita mi. Nga da nagsubli nga angis na. Naggeddan kami kanina tatang nga nagpukaw. Nangipukaw iti nagantina. Inarakop ko ni nanang. Nabara pa'y laing tibagina. Ngemin inot nga ni mami iskabsat ko idi akkalin nak ti amak. Awanin ni nanang mo anak ko. Awan ti mabalinta. Saan tayo kuko ti biyag?
Kaskang kanayon nga ibagpulagkay ka. In pabulod laing ti Diyos ako tibiyang tayo. Maawatan ka naman. Saan daw una yan nga agladingit total na ipakita tano kasano ti panangilalatakin pa na. Amangan ta ti sobra nga panagladingit ta. Ket iso ti talinggawid na tapos sumaklang iti pagarian ti Diyos. Naging narakop kami ti amak. Kawanin ti nagdumungay na tata. Nanang ko pakawanin nagranda na kiti nagpasula. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayawa. Idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Kahit may pakamugagayim ka sa nagtutuloy po dito the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Congratulations ka dito first set of winners tayo the first weekly draw. Padaanan nyo po ti second weekly draw nga mabali na pangabakan nyo ka dito kakadakkel nga pa-premyo. Gagayim ken kaabsat pangabakan nyo po ka dito dadakkel nga pa-premyo po. Aya at dito weekly draw prices tayo gagayim ken kaabsat mga bak kayo po iti imported goods para di first prize, second prize, and third prize. Then ada sa nga pulo nga mabunot nga consolation prizes. Awan sa bali nga aramiden nyo, mapanapo ka riti cottages ti Blue House Beach Resort, di barangay 37 Kalayab, Lawag City. Once apo nga nagakupar kayo, agupa kayo, insigida nga may kang kayo ti may nga Blue House t-shirt. Ken maited kada kayo, deti raffle ticket nga mabali na mangitunda ti panangabak kayo ka riti kakadakkela pa premyo. Padaanan niyo po ti mid-promo draw nga pangabakan, 5,000 pesos kas first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken 1,000 pesos ti third prize. Ken aduntupay po digiti consolation prizes, pakirmanan digiti pa premyo, kadagiti mayuswat nga paayayam, Blue House Beach Resort. Ken ti grand draw, gagayim ken kabsat, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos, ken adu nga consolation prizes. Digiti po nga premyo kadaga po kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken si Bubukel nga pamilyada agtagi ko di Blue House Beach Resort. Anya pa itiro Ryan no kalikago mapot ti pa nagdidigos ti baybay wenno agpiknik di barangay 37 Kalayab, Lawag City. Turongen diretso ti Blue House Beach Resort ket may kang kay ti gundaway nga mangabak kada kakadakkel pa premyo baben ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Bangkay tinakakaasi nga inak, iti nano mo awagas, manurubel. Ngamin, iso ti kabalinan, aglalalo adu nga panagkasto, sakbay nga pimusay, gapoy di pa nagpaagas na iti cancer a sakit na. Nagbiag kami nga rod, nga dududwa kini tata. Ditoy nga, sinanay ko ti bagik, nga mangiserbi ti amak, para iti pa nagtrabaho na nga mangisaka di ti biyak. When kabsat ko, nukasta nga pangrabii ti duty ni tata. Anusak tag may maysa nga uray maamakak iti rabi. Kanayon nakabilbilinen no saan, sakbay di pannaturog ko, tawagan na kiti baga na nga kanaraga. May sumit ti masansan niya raramideng. Ti panangikararag ko nga sa lakliban na ti Diyos. Kang runaan na, iti panagtal na kuman ti kararwa ken aginanan, iti natali na ayawagas, ti kararwa ti pimusay nga ina. Kasta ti nagbalin nga taray ti biyag ni. Dito'y met nga ininot nga nakaiwaksi kami wenno nalipatan ni. Tinasaem unay nga pasamak ti biyag ni. Ti isisina, ti inak wenno asawa ti ama, manunod. Nagbiag kami nga rod nga medyo kasla nakaungar. Ngamin, ken tilaik pa nagbasa, ken kastamet din, ti pa agserbi ka na kami, ti sapsapulan ni tatang, karigidi agad na. Makiditi nagluto, gabutawan ng ti duty when day off na. Dito'y nga naglanglang kami anangan, keni tatang. Kastoy digiti balikas na. Anak ko, agin na mabulanin nga awan ni nanang mo. Nasanay ka kadimit laing ngayon ka digiti trabahong dito'y balay. Di pa nagdalos, pa nagluto, pa naglaba. Mas asyanak no dadumakin kangin. Kanya nga ron. Imbes nga manandantay ti aglaba, wenno may mangiluto ka data, anusan tan ati ag sinublat nga agluto ken naglaba. Tapno adda ti maorno. Wen tatang, aapekit din niya saan? Already da ni nanang hindi masaksakit ket syakmet ti aglablaba. Manumit laeng ti arwaten tayo. Aglalo tatta dududwa tamit den. Apay nga madamag mo man ti kasta tatang. Indiso ti amak ti kutsara na.
In parabaw na di duwang alima na itinamisaan, ket adda iti nagbaitan dagiti ima na ti plato nga nakakarga iti kanena. Kuang amin anak ko, kaya't kung ibagamit lakin ka, ore ubing ka pa amok nga maawatam deto ita, moderno ti panagpampanunot digiti ubing nga kasken ka. Anya di tatang, tinunak gabuta maburbur tiya anak. Adda anak iti kaya na yan. Ket, plano ko nga isang petisuna tapno, santan niya aglaba, santan niya agluto. Ket, kidawek nga palubusan na kuma. Kaslaag kayat ko ti agmurareg iti dedi agundaway. Manong Robert. Awan pa'y tumawen ngano agin nempelay nga bulan. Ti kaawan dedi inak. Ngemadan ni sukat ni tatang. Ngemaan niya nga rod kabsat ket saan meta mabalin na siyak ti agbalin niya asawa na nga anak niya. Kaskunana no pa'y ubingak pa'y. Maawatak di kita nga banagen karidi agundaway. Manong Robert. Apay nga di ka sumumbat anak ko. Saan mo ka nga kayat isingasing ko? Ay, saan ko man na kayat tatang, kaputa? Saan pa nga timawen ni nanang angin? Anya nga rin timabaling ko? Tilagid daw ay kakit. Sapay kumata. Agbalin nga kasaya at dedi nanang ti nasa pulam nga isukat ken ko anak. Wen, nasaya at anak ko. Nasaya at ni Amelia. Ken, pada tamit laing aggapo iti rigat. Sino ngamin nga Amelia tatang? Teta na sarakam nga. Isukat mo ken ni nana. Para lako iti pangpanganan mi nga karinderya. No ti rabi imet aglako dati empanada. Isuda ti pagpapanak no kwa. Pagmeriendaan ta asidig lang iti sango ti paggwardyaak. Sadyayan natin nagkikitaan ni. Kasta ayo tatang. Be ang kasakbay nga, yawid ko isuna dito'y balay. Rumwarte yun to nga mga nitirwa. Tapno, makapagbanding ken makapagamam mo kayo. Ket, panagkita, nasaya at met ni Amelia. Amo na ti sitwasyon ko. May istorya ka nga rod no kwa, ngay bagbagak nga nagagit ka ken. Natulnog ka nga anak. Ada pa nagbuting mo iti Diyos, managkararag ken. Maragragsakan. Ken kayat namit nga makamam muna ka. Kayat na nga makapagsiningit kayo, anak ko Sara. Aldaw idi ti Domingo, idita, pagsukaten nak ni tatang, apay sa dino ti papanantatang. Itang aldaw ti panagmityo ken ni Amelia. Makimisa tayo mo muna, kalpasan deta, mapantayo ti Kampo Santo nga nakaitaniman de dinanang mo. Kalpasan na, mapantayo ti mga tinwa. When no umuna nga mangan tayo, tet itugutan tayo ti ibalon tayo kaninanang mo. Depende no anya ti kayat mo. Da kayo latan ti makaamutang. O sige, agsukatak nga rod ta. Kasinarak tayo ni Manang Amelia nga kunayo. Mabaling ka di anak ko nga. Saan mo awawagan ti Manang? Tita latan ti umuna nga yawag mo. Ket dependen to no anya ti pagtulagan nyo no. Baliwang titita nga yawag mo keng kuana. Sige tang, oray ndak nga rutag sukatak. Simre ka kiti kwarto, Manong Ruben. Manong Robert, dito nga naguray kami kani tatang. Iti sa sangpet ni Manang Amelia, wenno Tita Amelia, kabsat ko. Awan ti
sa nga pulo nga ta minutos. Edi sumangpeten, ti medyo pang lukmegen nga babae, napudaw. Ngem, napintas ti rupa na, lupay, sa anunay nga iso tinatayag, na baba. Kinibinak ti ama, ket sinabat mi, Amelia, ti anak ko ni Sarah. Sarah, ni titam nga Amelia. Imisem ket inyawat na, di tidakulap na. Wenno tidakulap na. Inyawat ko met tidakulap ko, ket nagabrasa kami. Papantayon tayo nagtisimbaan na makimisa tayo. Dandanin mangrugi ti misa. Kinuna ni tatang, o sige, papantayo nga roden. Ini ba nagtugaw mi, titugaw nga tiddo iti simbaan. Nagtingaan mi ni tatang. Siyak ti adda iti aking kanigid ni asikig na, idinto nga ni Tita Amelia, ti adda iti aking kanawan. Bayat ti misa, nakapetpet ti dakulap ni tatang ko, iti aking kanigid nga imak. When aking kanawan nga imak, idinto nga ti aking kanawan nga ima na, ket nakapetpet met, iti aking kanigid nga dakulap, ni manang ni Tita Amelia. Bayat ti panagkarkararag ko, Manong Robert, awan sa bali nga kiniddaw ko iti Diyos. No di ti pan nakaawat ni nanang, inikaddan sukat na iti puso ni tatang. May kadwa ket ti panangidaw-dawat ko iti Dios Apo. Nga ti kumakinaman nakaawat ti pimanaw nga inak, wenno natay nga inak. Ket kasta kumamit ti naman nakaawat ken kinaanos ni manang Amelia. Wen di kita ti dua nga kang runaan na kiniddaw ko iti Dios, bayat ti kaadami ti uneg ti simbaan, Manong Robert. Nalpas ti misa nga napnuan pasnek ti panagkararag ko. Ken panagdaw-dawat ko iti Dios Apo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Robert, nagdiretso kami di sementeryo. Ket dito'y nga sinarungkaran mi ti tanem, ti ipipimusay nga inak. Kadwami ni Manang Amelia, nga isun ti sumukat, iti nagbali na akem na kinitata. Ipasimudag ti saan pa'y unay nga nabayag nga panakaitanem ti inak. Apagrusing dagiti ruot, iti rabaw ni tanem. Saan pa'y unay nga nagpusnaw, tinai. Kitikit nga nagan ni nanang, iti cross akayo nga inaramid digiti karpintero. Kaslayarid ko pa'y laeng manong ko, nga presko pa'y laeng dedisugat, nga pinarnuay ti isisina ti inak. Nga maddan kasukat na iti sidong ti amak. Nupay kastadya kinbuksilan, day di nga nagayayam iti panunot ko. Nagkararagak ket diken. Kaslaki na sarsaritak ni nanang ko iti panunot ko. Maawatam ko mananan. Gagangay laeng ta. Ubing ti amak. Ngimiti sika. Kinimun na kami tinapimanaw. Saan met nga naramid ni tatang ti kastoy di si bibiyag kapay o ridagsaksakit kapay. Tilaing pilawik nanang ko. Nasa paunay ti kadda ti sukasukat mo iti puso ni tatang. E mamuk ba awatam? Naanos man nakaawat ka nga tao. Dahil talaunay ti dakkel nga kahawak iti papanaw mo. Sapay ko mananang simbak lang ka ni ti pagarian ti apo kada ginanaka nga nakilinaay. Naglagipem at damang kasukat mo iti sidong ni tatang ay ayaten ka unay nanang ko. Bigbigik ti sakripisyong nga nagbalin nga mulde tapnon ti kasta at daak nga na itao. Dagita digiti kang runaan ngayon tantanamitim ko kaspaset ti panakisarsaritak iti ipimusayin nga ina. Agingga nga nag-sign of the cross dagiti duang nga kinadduak ni tatang ken ni tita Amelia. Nagbuses ni tatang ket engkamin panawandakan. Pakawanen nak no nakabasulak ti kaddan ti kasukat mo iti puso. Ngem amok patgennak ken ipateg na ti anak ta. Amok nga isuti maikari nga babae nga sumukat ken ka tapnon ti kasta agari ti pammateg kada kami atallo. Umungar de di pammateg nga pinanawam ga pwede pupusay mo. Pakawanen na kuma. Balikas na ket inakay na kamin ken ni tita Amelia. Nga magnatapno pumanaw kamin iti sa kaanan ni tanem ti pimusay nga ina. Nag-duty ni tatang. Kaya di sumangpet iti malem. Kadwanan ni tita Amelia. Naragsakap met nga ng pasangbay kadakwada kaputa. Nagtutulag kami meten. Nga umay nagyan iti balay ni. Basit samat laing diti. Inalam nga arwatag kita. Kinuna. Awan muna iti ado nga arwatek. Nalingkit. Idumayak dito'y basit laing arwaten ti intugot ko. When gayam sa dino kayo nga di nga probinsya. Taga Cagayanak. Yan ka pwede ginakurang di pagsapulan ni Cagayan. Naipadpadak dito'y. Nakastrekak kas servidura. So ati pangalalaki ni pagbiyak ko. Namin sak paminsanak met laing makiipawit ka dagiti naganak kanyak kaputa. Basit net ti sapul ti may sa servidura ken naglako ti empanada saran. Kasta aya. Barbaring ano. Palubusan nagtupay ni tatang mo nga mapanagservidura ta. Takno na damit may tulong ko kadagiti naganak kanyak ken para metten ka na tayo ah. Agsalita kayo ken ni tatang to ati ta. Dito'y nga, simrek wano simmaruno ni tita Amelia kini tatang ini kwartuda. Nga
Amin, insenyas ti amak nga, mapan na ni Pempet iti arwatin na, iti ayan ni kwarto na. Kabsat ko, iti pan nakakitak nga simrek ni Tita Amelia, iti kwarto ni tata. Kasla nalagip ko ni nana. Nalagip ko di aldaw nga ni nanang ket sumrek ket into no rumwar. Irwar mo metten digiti nausar mo nga lupot mo ta, isabay ko nga labaan. Kadagiti mureng ni kanitatang mo. Dagita digiti balikas nga malaglagip ko unay. Dardarasik tumet nga mapanalaen digiti nagmurngak. Ket mapangkuidano ni di paglabaan. Ket no adakton sa jay, tulungan na ko niya aggilgel. Oren tila pa naggilgel, ta siyak tulad tan ti agbalnaw. Ngem, umunakan ta, mapangkanto agluton. Sursuron ti agluto anak ko. Ore isulaing ti maitulong mo, aglalo ket ado ti obra ti babae ti balay. Dagita digiti balikas ti amak, wenno inak, idi si bibiyag pay. Nga kasla imagibas da iti panunot ken riknak. Gapu iti pan nakakitak nga simrek ni Tita Amelia, iti kwarto da tatang, ken day dinana, Manong Robert. Balin nga dakkel a problema kiti sa sangpet ni Tita Amelia iti pagtengan mi Manong Robert. Kasla makitkitak met nga pudno ti sarsaritain ni tatang nga naanos ken nasingpet ni Tita Amelia. Nagbalinak nga medyo nanamay gapu ta isun ti agluto, aglaba ken nagdalos iti balay. Maikonsentrar ko idi ti panagadal ko. Adda kidi iti third year high school, Manong Robert. Nagbalinmet nga nasingpet ni Tita Amelia kanyak. Teko nakon awan ti pamilawa. At dapay digiti gundaway nga. Sara, nangted ni tatang mo iti pakitsenda. So nga, mapantan to makitsenda ito no Domingo. Agkuyog tanto anak ko. Uwen tita, pekit din niya saan? Makimisa tanton, sapain ta ti mapan, gaputa jutin tumet ni amam ti Domingo. Sakbay nga mapanta ti tiyandaan. Uwen tita, paggugusto ko na iti mapan makimisa tapno makapagkararagak. Kararag ko ni di nanang. Ken kastamet ten ti talingin tayo nga tadlo ka datatang. Dito ti bagus gustuak ken ka. Saan mo nga malipatan di nanang mo? Ngem saan mo met nga malipatan nga idawatan ti talingin tayo nga tadlo. Kasbaro nga pamilya. Agyaman ako na ken kasara ah. Thank you met ti kinaanos ken. Kinaman nakaawat mo tita. Sungbat ko, Manong Robert. Sakbay nga itultuloy tayo nga ibasa dito surat ni Sara, gyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Mr. Victorino Pasqua, manipod Honolulu, Hawaii. Pagyaman na tayo ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, raman nga di muntupulos malipatan, pakarimanan dahil sa bali nga putahe alakuda. Kukwa kinamatmatunan da Mr. Henry Vallador kani Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, Maribod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much iti June Floor Apartment nga masarakan iti Barangay 50 Butong, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian niya, Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag. Adanda ka iti kakalaing nga aircon technicians, tap nornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Babayang ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, iti TMT Construction Company. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company, manipod pan nakaplano aging nga malpasti patakderyo apasdek. Masarakan dito di 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School, babayang kin Honorable Telwin Tapawan. Pagyamanan tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City.
No, dari-krik na inyo ti bagiyo, ket yu ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil di lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Nagtulid ti aldaw, Manong Robert. Nagbalin niya sa awan problema, irikaddan iti Tita Amelia ti Balaymi. Agingga nga nadanon ti aldaw nga, panagbungan ti ayan-ayat day ti amak. Aginaw idi ni Tita Celia. Ket ditoy nga, nagbalin nga kasla na ungit. Aglalo ken ni tatang ken uray siya ket mairamraman, kadidi agundaway. No adda di na kayat nga angot iti unig ti balay, kaslay pabasol na kanyak, nga sa anak kano nga agdaldalos. Di tanto nga agpupupok nga agmalmalem iti mismo nga kwarto da ken ni tatang. Ket no adda ti ama kastoy di iti balikas ni tatang. Paspasen siya am ni titam ket napingit sa nga aginaw, na delikado. Ure angot ket saan na nga kayat? No jakla makadigos, ibaga na nga nabangsita. No mapanakagdigos, kagura ng tumanin ti sabon na inaramat ko. Iso nga, naungit. Kasta ka di tatang. Kinunaklatan ngem, masaksakta na kitiwagas na, nga agsasaon at dati saan na nga kaya taangot.
wenno kaya takita ti uneg ti balay. Kasla namin pinsan niya nagbalbalyo ti kinasaya at nakanya, Manong Robert. Banag nga, maikontra ka digiti kinidkid daw ko, iti Diyos Apo. Ken kastamet ten, iti nagbalin nga obserbasyon ti amak ken kuana, nga isukit man nakaawat ken naanos. Nagbayag, Manong Robert, kuno nauray ti panagpasngay ni Tita Amelia. Wen kabsat, pasngay na ti maysa nga maladaga a lalaki. Lalaki ti umuna nga bunga ti ayan-ayat datatang ken ni Tita Amelia. Nga daytoy ket pinanaganan da iti Delfin. Makaiayo ni Delfin gaputa nalungko. Wen kabsat, karuprupa unay ni tatang. Maragragsakan ni tatang, adan-ading mo, Sara. Tulungam ni titam nga mga iwan ken kwa na. Wen atang, no lakit di adak dito'y balay. Ngem no mapanak di school, lakit saan ko nga matulungan ni tita. Balikas ko. Ore no saan nakatulungan, Sara, kabalinak. Balakas ni Tita Amelia kaslagdagura na itinbaga. Nadak dito'y balay, tita. Siyaklat ano ka ti mga iwang ka ni Baby Delfin. Apeket din nga saan. Ay saan siyaklatan. Ngem, siguraduem nga si kati, agistimar ka di so amin na maistimar ti balay. Kang ronan na ti panagluto. Sana mabali na mabisinan ti kaan, anak. Wen tita, no lakit di masango. Dapat nga sangwem. Naalangan nga siyak ti agistimar pa'y laeng ket makita mga agtagibiak. Tumulong ka wen tita, isarding yun deta, agtitinulong tekit di amin. Masapul nga ammo ni Sara ti agtrabaho. Saan niya basta-basta i-commit na iti sa balit ti trabaho, aglalo ita ti sasaadek. Panagrason ni Tita Amelia, Manong Roberta. Digiti aldaw, nariknak nga namimpinsanen nga nagbaliw ni Tita Amelia. Tilatan kabsat ko iti ama nga ni Delfin, ayan ti atensyon na. No kasta nga daki ti balay, ketawan ni tatang. Oy, Sara, tumimpla ka man ti Sara, ti gatas ni Delfin, ket itay peng agibibit. Ento no makatimpla ka, pasuswem no mapasusum to isuna, mapamulabaan digiti mureng tayo. Ket adun na urnungen, saan ka makalaba? Nasakit di kiti taktakyag ko kenti, apaganak nga kaskanyak. Masapul nga saan pala mayup uper di kiti im-ima na iti danom, aglalo iti panaglaba. Uwen tita, bayam taglaba akto. Kitaem to diti, ginatang ni amam nga, sidain tayo dita refrigerator, irwar munton. Ta lutwek to ti inapoy, ket numalpas ka aglaba, lutwem tumet ten ti masida, amumet ti agluto, agsigang ka iti karne. Uwen tita, bayam ta, ubraik to amin di kita. Kunak kabsat gaputa, nuta subngirem wenno kontraem ti ibaon na, sigurado nga makangig ka itinadagsya na sao. Namalbaliwen na talaga ni Tita Amelia sipo dimpas ngayon na ti kabsat ko ani Delfin, Manong Robert. Pagayam sa tayo may lipas nga ibasa dahil surat niya nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Sara. Padaanan yung tunubigat. Anya digiti sumarunong agasat ni Sara iti nagbalbaliwen ti ugali na nga agsyuman keng kuana nga ni Amelia. Awisin ta kayo kadanggay minto manen yung tunubigat para iti programa tayo tinapalabas.
Pero nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kinadwate ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Webes papagayam, agyaman kamting kay panagdingig, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.